Chini abo tribal, abo tribal rok kintu je income tax rwnani nangya, abo kintu only North Eastern people rok si do. Aboni onek chini borok pho saimanya. Tak chini borok oro Tripura o je ST chakri khainai, jodi nwng thang Delhi chakri khaikhe nwng income tax ma rwnai. Abo system. Abo Income Tax Act ni section 10, within bracket 26 o ei tongo. Bo income chwng North East o je income khaimani tribal rok hwnkhe chwng tribal, I am tribal from North East and I am earning from the area within North East. Hwnkhe ang income tax jeswkni income tongthung, raja phano wngthung, chini raja phano tabuk income tax rwna nangya. Abo ain tongo. Abo only for uplift the economics, mane deprivation. Karon North East ni borok rok to agi nirok saimana chini agi o je Government of India Act 1935. So, British ni amol phuru no je ain mani Government India 1935 ni ain o tongo je Assam ebong North East ni area no secluded area and partially secluded area hinwi sajago. Baire ni borok rok ma phaiya. Baire ni borok phaikhe oro ni sorol borok no exploit khainai. Hi ain bai badar rok inner line permit rok Arunachal o tongo. Takhon yang Nagaland rok jai tongmani. O ain ni moto tongo. Takhon tongo. Oroni borok rok phaimaya. Hingke oroni borok rok bo jate boroni nijoswo culture, nijoswo language, nijeni tongmung, chamung, musuimung, aborokno borok jate protect khaimana twi, boroni mung alada khaijago. Aboni rok saimanai je Sixth Schedule in the Constitution je khaijakmani, oro jagani omo onek itihas tongo. Je Reverend Nichols Rai hin je tongnai, boni Khasi ekjon leader, bo nijeni Christian, abo Khasi bo, bo Meghalaya ni, bo Meghalaya is a part of Assam. Songbidhan chalu wngnani age, borok oro bo kintu important borok ebong abo Lokopriyo, tamo se tamo oi Bordoloi, ha? Oi, Gopinath Bordoloi. Bo khe chairman tongmani, oro sub committee ni chairman, Nichols Rai tongte, oro onek tongo. Aborok jotono kintu Sixth Schedule Songbidhano danani birudde saka kok. Nirok porinai Sixth Schedule ni itihas poraikhe saimanai. They are all against, borok saka omo khaikhe oro alada, mane state, mane alada wngkhanai, Bharatborsho ni emon yang area o baire ni borok akromon khainai, borokno alada rokhe, obo khe, onek rokom bibhinno argument tongo. Kintu Nichols Rai ba oi je Bordoloi, bo nijeo, obo, he was the first Chief Minister of Assam. Bordoloi was the first Chief Minister. Bono Lokopriyo se hwnjago bo. Tribal rok area area guriya khe boni sompork, bo tribal ni sompork onek ekta kaham dharona tongo. Ei boyo pore ang mano. Abo borok movement khaimani pore khai, boroni o khaikha, borok ses porjonto je chini Songbidhan ni je obo Ambedkar, Ambedkar to drafting committee ni chairman borok khaikha, Ambedkar grohon khai, ei North East ni tribal rokno, je tribal rokno ST facility subsequent rojak ta, borokno borokni protection khainai rok khaijago. Borok economically, borok sorol, simplicity was one of the character of tribal. Tabok jodio wanjwi rok bai tongte tongte borok bai thokar thokar chini borok baksa busu wanjwi ni se seno borok chalak rok wng thangkha bo tongo. But ang le takhwno mone khaio, ang ekjon philosopher ni kok no follow khaita. There is no greatness where simplicity, goodness and truth are absent. Nwng nijeno onek mohot khai mano, mohot koto hi mone khai mano, kintu but there is absent of simplicity, goodness and truth, you are not great. That is the philosophy, I believe. Kajei oi je tribal rokni ei je economic je mane je onek tola khlai tongmani borokno rwnai bagwi North East rokni bagwi Income Tax Act o section 10 o rogwi tribal rok jeswk wng tongthung borokni income jodi North East wng hangkhlai borok jodi tribal from North East wng hangkhlai under section 10 within bracket 26 borok income tax rwnani nangya. Ei ain. Bank rokni, bank ni interest rogo obo hai rok tanna bla tax. TDS ni TDS khe alada, nwng TDS nwng jaga return rok khe nwng phirok manai, abo to joto system mano. Oro tribal rok ni mang alada tongo, senior citizen ni mang alada tongo, borok tongo. Ha? Thank you. Thank you.